Allah. Berahebatnya tu. Sagalo nawak buek Allah takana. Cubalah tuan gadi-gadi nangin-nangin kamana kana muda. Cubalah ansue jakini kalian jadi orang saleh. Solat jangan ditinggalkan. Cubalah awak gadi bangun kau. Awak muele 6 bale 8 bale 20 bangun kau. Silahkan walaupun anda gadi ngenek kamana kana bo. Cubalah beramallah. Sabok ini calialah orang tak perlu tuo nama meninggal oleh. Dah gadi itu meninggal. Kebetulan meninggal orang gadi je. Pandai dia ambil tali. Tahu kalian je nak. Jadi titik ulo tahu. Kalau kabaran tuang kecil ke ambo lo mau tunjuan cara supaya ndak badoso awak kabaran tuang nak nama ungku ambo tunjuan. Ambil tali jawi kabeh kali dia wado. Bagan tuang di batang sarai kan apa ada. Ke bagan tuang di batang jariang pudue lawaknya. Bagan tuang di batang lado apa? Di batang pisah mati tu. Batang kuning anda ka baba tu dah. Kau ndak bagan tuang ini di batang jariang, bagan tuang di kamar pudue lawaknya. Pastikan dosa nambo di mana saja berada, pastikan kita saratu Allah wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Hiyo kamu basaratu Allah di mana saja kamu berada. Di majuo ingat Allah. Atau kaji awal ya. Sebab kadang-kadang kalau wak sering lupa kepada Allah, kadang-kadang beko mati dalam lupa kepada Allah. Tiba aja kau pastikan sedang mengaji di mana saja anda berada, apapun kegiatan kita, pastikan kita dengan Allah. Aku tagak ditagakkan Allah, aku rukuk dirukukan Allah, aku sujud disujuikan Allah. Pendek kata, semua yang kita laksanakan, semua yang kita buat, itu semuanya dengan kodrat dan iradat la ilaha illallah. Selesai kaji iman dan amal saleh. Nang kedua yaitunya wa akhbatu ila rabbihim. Tenang hati, sanang hati manarimo nan ditiboan Allah. Kalau rasaki banyak mungkin amuah sanang wajib senar. Pekok musibah tiba boleh muasa dengan hati senar. Anak mati, bini lari, dilarian ni dengan terapel. Ya bini ni sarah dengan terapel. Kau basarahnya ke pak sopir kau je. Sopir kau yo luguh lah. Diguluang bini baca sampai kini dah pulang-pulang dah. Ala ilaha illallah. Kamalah bini wagi aku dengan terapel ko. Nyo menumpang kapakan baru jo terapel. Sampai kini dah pulang-pulang no. La ilaha illallah. Nak tinggal ada waktu tujuh aku. Iyo aja anak kan. Lah musibah tiba kau. Apakah lai bisa dengan tiba musibah tadi lai bisa Allah takana itu kaji Gadang musibah tunggu rumah lagi musibah gadang. Anak meninggal musibah gadang. Allah itu kaji lain. Wa akhbatu ila rabbihim artinya tanang hati, lapang dado dengan nan ditibokan Allah meneh. Kan banyak makin tua makin lama duit makin banyak pagasayan. Lari sabui ulama lama duit banyak digasai jauh bajalan banyak nan dilihat. Makin tua ande uni padombo makin banyak pagasayan di duit awak. Kaji tadi wa akhbatu ila rabbihim. Kaji tenang hati, lapang dado dengan nan ditibokan Allah. Tibo sakit, bilo hati sanang engkau. Sakit tibo ke sanang hati. Bilo sanang hati, bilo sakit tadi lai membawa awak mengenal Allah. Piko sakit tu membawa awak gusuahnya, ambo yakin Tuhan makin lupa lama. Pi dengan sakit takana Allah, dengan sakit takana ibadah, dengan sakit banyak berzikir. Dikalau lai zikir, lai Allah takana, maka sakit awak tu rancak. Pi dengan sakit lupa Allah,
mangko sakit awak tadi ndak ganca, ndak di tanang jiwa, ndak di lapang dado, ndak di sanang hati doh. Mana sanang hati? Sabak dengan sakit awak uswah. Nyo dengan sakit tadi takana de awak. Indak boleh sulandak padi, sulandak bilah na buku, dibalah-balah dalam parahu. Indak boleh karanda hati, karanda Allah nambalaku, Allah takadie saja. Dahululah takdir Allah nanti boma bapak ibu apa nawak usuhalai. Nah sudah itu terakhir ulaika ashabul jannah kata Allah. Inilah orang-orang yang akan masuk surga. Amin ya rabbal. Kaji dari enam pertama iman dan amal soleh. Nang kedua tanang hati lapang dado dengan nanti tiboka cuba-cubalah. Sabolah mau sabui tadi nanti bo ke awak tu ndak nang katuju de awak je do sana. Banyak ndak katuju. Anak sakit, suami ndak bau saho. Piti ndak dibayi orang, jauhi hilang. Awak diburu-buru orang. Itu penyakit teman. Tiba tu ke awak mampu hendaknya itu mampu awak ingat ke Allah Ta'ala. Pikok tiba itu lupa awak ke Tuhannya. Kau bahaya di sana ya der. Diuji di Allah, lupa ke Allah. Awak semakin tinggi langit, semakin lurah dalam, semakin tua awak, semakin payah awak hidui, semakin mendaki awak ke Allah Ta'ala. Dan sampai bapak-bapak ibu-ibu kaum muslimin makin tua makin lupa ke Allah, makin tua makin datangkan apa ibadah. Banyak nampak remodo sana orang kampung laputiah uban di kapal ndak jo takana ka surau, ndak jo muah datang wirid, ndak jo muah solat berjamaah. Subuh orang sembahyang tadang ade orang azan lain, tapi we ndak muah datang ka surau. Ba masalah ko banyak masalah. Nyokat dari iman tadi di sana. Kalau imanlah lama, imanlah ndak ado, imanlah tangga ndak ado le dah. Basoga ela ungku tu azan di masjid di surau. We na katibo dado cerita. Wiri orang lah diumuman diundang na de si pendak tibo mengada na undang-undang na je. Dia na orang Jawa ke dah je. Iyo dah dolo tibo kini do pena. Mai ko la baja. Si pela pa ya menunggu ingkel lah diundang aja cigano baja dah. Anyo na mua tibo do pen. Tiela tibo na tibo ambola sanang hati kini wasumandoge lah banyak tibo. Tibo aja kan. Yo tu jo agak Joko dapat gak 5 orang ancak maka. Ndak ada diundang orang re. Ndak ada japui re. Ndak tibo aja. Tu nang kadi contoh sebenarnya. Sabo suruh ko suruh apa samo? Ndak lo suruh ni mama, ndak lo suruh Usmando suruh ko. Suruh saya ko suruh wasala gar de wa beli mai. Ndak diundang-undang boleh aja. Ku undang lo ne. Bapu lo jangan no ne. Nah, jadi kepada saudara sana kalau di tapen deh waktu satio hari Jumat sub magari berjamaah. Ndak ambo kamai je berjamaah dah. Satio hari berjamaah lah. Dek taraso indahnya beragama. La suah bagamo konde kalau lai di kuian. Tapi kalau ndak satu sembahyang dah, ndak satu puasa dah, ndak ajan bersedekah dah, ndak muak ke surau dah. Ayo ndak do tagasol la suah bagamo dah. Nyolah suhaba agama itu bila kita jalankan rukun syariat Islam itu. Tapi kalau nak di jalanan dongko, awalnya sibuk dengan leh awak je, awalnya sibuk di sawah je ladang awak je, awalnya sibuk di rantau je, lah sibuk mauri dunia je. Kiranya lupa kita dosana. Hidup kita kabatu kajo mati, duya kita kabatu kajo akhir. Jadi bapak-bapak ibu-ibu, kalau kita kabar doa harilah jam 8, oranglah azan lo, pastikan kita berdoa pertama kali untuk segala arwah. Nanti dahulu nama wakaukan tanah wah dia maju arwah jumana uang dapat dilimpah doa awak. Nang kedua kita berdoa wiri awak dibuka dimulai semoga wiri kau bisa langgeng, bisa lamo dan bisa rami selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin. Jadi Bapak Ibu untuk selanjutnya kita tetap aja main si pen sadoe dan hadir rungku sadoe kita tetapan wiri awak sudah maghrib li suai wa sadoe tu bibu ko le mo tibo maghrib dah ko kami ye semua maghrib sama mai pin ko
Lah, jadi itulah kaji yang bisa kami sampaikan. Semoga ada bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.